maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangaran ka na News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, good afternoon. Go ahead. Manito naman ang target na bibisitahon Kanako Bicol sa pagi ni former Congressman Christopher Kitoko para magtaunin regalo asin pakonsuelo sa mga senior citizens. Susog sa informasyon, haloy na ining pigibo ni Ko sa Legazpi City. Daraga, parte kan Kamalig, asin gibohon pa sama nito. Siring man sa Rapo-Rapo. Parte ni sa pagpadaba ni Ko sa iba-ibang sektor, lalo na ang mga senior citizens. Dakol pasinda mga planong giribuhon sa mga barangay. Alagad ko niyan senior citizens muna ang target dahil sa mga masunod ibang sektor naman ang sa indang nakatalaan tarawanan nin ayuda. Alarmario, DCGB. Thank you so much, Kumpadreng Al. Mientras tanto, dagdagantaan detalyes sa lado nasyonal. Nagtagama nin 31 bilyones de pesos ang gobyerno para sa National Rice Program kan Pilipinas ngunya na taon. Ini ang pinag-anunsyar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ceremonial harvesting kan distribution kan government assistance sa Candaba, Pampanga. Sigun sa Presidente, ang fundo ang gagamiton para sa mga programa arog kan production support, extension services, research and development asin irrigation network services. Dakulang parte kan pundon para sa makinarya arog kan tillers, tractors, seeders, threshers, rice planters, reapers, dryers asin dakul pang iba. Afwer kaini gagamiton man ang pundo hali sa Rice Competitive Enhancement Fund o RCEF para mas pakusugun ang sektor kan pag-uuma. Mientras tanto, ipinairarom sa heightened alert ang mga security personnels sa House of Representatives sa Batasan, Quezon City matapos na makaresibi ning bomb threat. Pinagkonfirmar ang nasabing informasyon ni House Secretary General Reginald Velasco kasunod kan flag raising ceremonies kasubagong aga. Alagad nagsayo maini na ibulgar ang pangaran kan mga nakaresibi kan patakot. Pero ang ibang miyembros kan Kamara nakaresib maning threats sigun kay Velasco. Sinabi sana na sa mensahe na baka bumbahon ang Kamara de Representantes. Sinabi niyang pigseryoso nindaan gabos na klase nin patakot kung kaya nagkondukta sinda ning special precautions. Dagdagan tan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Ans Galero. Ans, good afternoon. Go ahead. Nagpuuna ang Albay Public Safety and Emergency Management Office so apse mo na mag-install kan na mga rain gauges sa palibot kan na Bulkan Mayon. Ini ang kinonfirmar ni apse mo Chief Dr. Cedric Daep kung saan nagpuon sindang magbugta kaini sa mga pamitisan kan na Bulkan dahilan sa katuyuhan na maaraman dapat ninda permian eksaktong detalye so impormasyon kung pirana ang nagbabagsak na uran na posibleng makaapektar
lugar sa lahar flow sa palibot kan bulkana. Tulo kay ni ay ibubugtak sa Banwaan kan Gidabatan, igwa man ay ibubugtak sa Banwaan kan Daraga, Santo Domingo asin syudad kan Legazpi Patinaman sa Tabaco, Malinaw asin Malilipot. Sarong manual rain gauge na ibubugtak man sa Banwaan kan Bakakay. Sigon kay Daep, importanteng igusindan ni na may bugtak na instrumento para mamonitor bako sa na ining lahar flow kundi ang posibleng pagbaha, flash flood asin iba pa na mga hazard sa palibot kan na bulkan mayon. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ans. Buwelta kita sa dispatchos kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagpahayag ning pagkaalarma si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga pag-atake kan mga Chinese hackers sa websites kan mga ahensyas ning gobyerno. Sigun kay Romualdez, ang mga insidente sarong pagirumdum na kaipuhanan pakusugon ang mga polisiya asin protocol sa cyber security tanganing day magtrayumfo ang mga hackers. Nangapudan man si Romualdez sa Department of Information and Communications Technology kaibanan ang iba pang ahensyas na magkondukta nin public briefing sa Kamara de Representantes. Sigun kay Romualdez na pwedeng ang House Committees on Public Information asin on Information and Communication Technology magkondukta kan siring na lakdang. Mientras tanto, ipinarumdum ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe ang gabos na ahensyas kan gobyerno na pakusugon asin gibuhon na mas matibay ang firewall asin sistema kan sa indang mga websites. Kasunod ini kan nangyaring pagbalo ning cyber attack sa website kan Overseas Workers Welfare Administration. Sigun kay Poe, napugulan kan Department of Information and Communications Technology ang cyber attack na dapat magserbing parumdum ang insidenteng ini na mas nagiging maisog ang mga hackers sa saindang mga pag-aatake. Sinabi kan senador na dapat ikonsiderar kan mga ahensyas kan gobyerno ang mga findings kan DICT sa pagtutubodan na source kan patakot sa cyber privacy asin security. Tinawan doon ni Poe na dapat gibuhon ang gabos na paagi tanganing mamantinir ang ligtas asin daiman makompromiso ang data kan gabos na mga Pilipino. Mientras tanto, inumaw ni House Senior Deputy Speaker asin Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. si Senador Robin Padilla sa paninindugan kaini may kinaraman sa pag-amyandar kang 1987 Constitution. Sinabi ni Gonzales na pabor sa economic provision si Padilla basta sa paagi kan CONAS. Mantang solamenteng ining senador ang nag-file nin resolusyon kan federalism na gustong sabihon broad-minded daw si Padilla. Enot nang nag-apilar si Gonzales sa Senado na tukaron asin aprobaran ang resolution of both houses numerado 6 na ipinagsumitir ni Senate President Juan Miguel Zubiri na may kamautan na amyendaran ng economic provisions kan konstitusyon sa paagikan Constituent Assembly. Mientras tanto, kontra si National Security Advisor Secretary Eduardo Año sa kamautan kan sa iyang dating boss na si dating Presidente Rodrigo Duterte na isiparar ang Mindanao sa Pilipinas. Sa sarong ipinaluwas na pahayag, sinabi ni Año na importante ang pagkakaburunyog tanganing day mabanga ang Pilipinas. Sinabi kan opisyal na dapat sunodon kan mga Pilipino kung ano ang nakapalaman sa konstitusyon dahil ang liyave sa pagiging estable kan nasyon iyo ang pagkakasararo. An anuman na plano tanganing magsiparar patakot sa mga pinagpagalan na triumfo sa katrangkiluan asin pag-uswag partikular na sa Kamindanawan. Sinabi niya na daay maduwang isip ang gobyerno na gamito ng poder asin fuwersa tanganing pugulan ng anuman na pagbalo na bangaon ang republika.
Nanindugan si Anyo na makusog na babantayan kang National Security Council ang seguridad, estabilidad asin integridad kan teritoryo kang Pilipinas, kasabay ang pangapunan sa mga namamanuan na mantinidong nakabantay sa anuman na pagbalo na magpawagas nin pagkabaranga asin da ipagkakasinabutan sa nasyon. Si Anyo nagserbing DILG Secretary durante kan administrasyon ni dating Presidente Duterte. Mientras tanto, nakakuaning informasyon si dating Presidente Rodrigo Duterte sa posibleng pag-arestar sa iya anuman na oras dahil sa reklamong isinaangat kontra sa iya katakod kan war on drugs duman sa International Criminal Court. Sinabi kan abogadong si Attorney Harry Roque si Harry Roque na inapudan siya kan nating presidente katakod sa nakuha kaining impormasyon kan posibleng pag-arestar sa iya sa Davao. Sinabi kan legal counsel kan dating presidente na naghapot-hapot ini asin garong may basehan ng informasyon dahil may uring-uding na rurumpaguna ang Task Force Davao kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. Mientras tanto, nag-itaas giraray ang presyo kan petrolyo sa primerong semana kan Febrero. Ininaan ikalimang sunod na semanang aumento sa pump price para sa mga motoristas. Pinag-anunsyar kan mga kumpanya ng petrolyo ang mga minasunod na aumento kan presyo poon Pebrero 6, aldaw kaya namapoon sa Pebrero 6, aldaw ning Martes alas 6 man nin pagkaaga. Ang gasolina ma-aumento ng 75 centimos kada litro. Ang gas o kerosene 80 centimos kada litro. Asin ang crudo maitaas nin 1.50 kada litro. Pigasabing ang mga presyo ng petrolyo nakabase sa means of Platts Singapore na nagkakaigwanin pagbaba na trend ka nakaaging semana. Alagad ba ko ini supesyente tanganing mabawi ang pag-itaas kan trend na namamatean kasubago. Mabuelta ang detalyes kan mga barata pakalis kan nagkaperang pagirumdom. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama. Pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, diskarting uragon ang kaipuhan. Diskarting Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pa, nasunod ko tong behind the back habang nakakadena sa kotse. 60 million pesos ko, ha? Game. Oh! Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Buwelta dahan taan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya sa muyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy. Chief G, maray na hapon. Go ahead. Yes, pare, maray na hapon. Yun na kami. Nakababa na ang tropa. Kana NBI and PD, Fernando Cunanan, Philippine National Police, hindi ba pang unit kan kapulisan. Suko team. So, mga beneficium na mga bangkay, ali duman sa sitio Tambak, Barangay Kabugos, kan Libon, and nagdiretso digdi sa Barangay Alungong, nag-regrouping ang grupo, and sa mga oras na ini, yaw na sa munisipyo ang bilog na pwersa, and yaon digdi sa sarong lunadan kan NBI ang mga restos, ang mga ini na sundan kan mga otoridad matapos na igwanin mga nag-surrender. Pagkatapos iyo ang nagtukdo na koroborar kaning familia na ito ang pigahanap ninda, edad 10 anyos, 12 anyos, 47 years old. Ngunyan naguron ang NBI, si PD, pagkatapos so familia na nawaran kan sa indang kafamilya, ipapa-DNA, and kung ano pang mga proseso, iyon naaramo niya to sa ngunyan dahil ang taon going na huroron digdi sa munisipyo kan sampangan kan pulis headquarters munisipyo digdi sa Libon, Albay. Ini ang mga pinagtutubunan na biktima kay itong grupo kan Concepcion Concepcion Group dahil lang tayo ang pinaggalugad kan mga kapulisan sin NBI Army ang lugar na iapigdilimok-limokan ka nasabing organisadong grupo. So yan, padi, sa tuyang pagtugaygay ngunya na bilog na maghapon kan kapulisan NBI and iba pang operatibas successful ang naging pagsususog sa mga bangkay, and sa ngunyan iyon ipoproseso na sagkod na maibugtak ini sa maray na kamugtakan sa poder na kan sa indang mga kafamilya. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. DCGB on assignment. Ali dyan sa Tercer Distrito kan Albay, manungod sa maghapon na pinagsubaybayan na pag-exhume kan mga restos kan execute ginaradan kan Concepcion Criminal Group. Belta kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, anom na katolikong obispo kan mga diocese sa Luzon, kaibanan ang mga komunidad kan parasira ang nag-iengganyar sa gobyerno, nagibuon ang gabos na paagi tanganing maprotehiran sinda gikan sa padagos na panggigipit kan China sa West Philippine Sea. Ini permado ninda Arsobispo Socrates Villegas kan Lingayen, Dagupan, Pangasinan, Obispo Bartolome Santos Jr. kan Iba, Zambales, Daniel Presto kan San Fernando, La Union, Socrates Mesonia kan Puerto Princesa, Palawan, asin Broderick Pabilo kan Taytay, Palawan, siringman si Auxiliary Bishop Fidelis Layog kan Lingayen, Dagupan.
Dagdagan taan detalles kan Bareta. May follow-up si Chief Jimmy. Chief Jimmy, good afternoon. Go ahead. Yes, pwede, interview natin niya to na NBI. Dahil sa pananaw kan police successful identified, pero sa level kan NBI assumption lang ini. Sir, excuse po. Si Sir, pangaran to sir, ikana po si attorney, sa pamayo kan NBI, attorney Jimenez, si Pio po sangkor sa DCGB. So, kamo sir, ang direktang witness kan sa pag-exhume kan mga bangkay? Si Pio po sangkor sa DCGB. Kami po yung yung may pointer po tayo, tumulong yung asset namin para makuha yung yung bangkay. Attorney, maray na hapon si Pio po kan DCGB. Maray na hapon po, sir. Opo. Sir, so ano ang masunod kaayan tabi na sistema, proseso kung na-identify positive na iyan managan sa pigahanap kan mga kapamilyas na nagkagarada na iyan tabi? Over? Ito mga ginadan, iagin sa proseso. I-DNA po tapo ini. Nagpatabang man kita sa PNP kung may mga dental record para mas mapadali ang pag-identify kaning mga nakuha aming bangkay. Opo. Pero diyan sir sa proseso niya na pagkahapon, halos maghapon, may mga kairiba ka mo na kapamilya ka nagkagarada na positibong pinag-identify tabi yan? Over? Positibo as to the dress. Pero po yung as conclusivity, dapat conclusive po kita, DNA po kita maagi. Kaya sinilyo muna kan sa mo yung forensic doctor ang mga bangkay, may markings po yan for future DNA examination po. Ayun, so kaipuan umagi naman sa medical process itong DNA tanganing mas conclusive ang sa tuyang findings ano? As to their identity po. As to their identity. Now, yes, sir. If ever positive as to their identity mananggad after the DNA test, ano ang masunod sistema tabi Chief? Ngunyan siya na nakuha ng ang corpus delicti. Then we will file a case against the perpetrators. Yung mga surviving pata si Gilbert Gadana. Opo, yun. Opo. So tanako na yung body of the crime, dagdag yan na kaso duman sa inda, over? Yes, sir, yes, sir. Ayun, opo. So mga edad ka nagkagaradan tabi, sir, kindly? May 40, may 13, may 11. Natatamay mga minor de edad tabi, sir. Anong background? Adopted ka ni kaning 40 years old. Nadudahan lang na asset kang gobyerno, kaya iniba kang grupo, kaya in-execute. Naku, sus Maria Joseph naman, oo. Ganyan po ka-grusam. Yung mga bungo na nakuha namin, hiwalay na sa katawan, may mga butas pa yung bungo. Naku, so sa primerong impression, ano ang indikasyon? Pinugutan, binadil, or what tabi? We assume na pinugutan and then may natin ma-determine kung anong injury sa bungo kasi butas. Naku, so grabe pala ka-gruesome yan na grupong yan tabi, Chief Attorney. Apo. Naku, sige tabi, salamat din maray sa informasyon. Sige po. May pabula ko sir, paano natuntun nasusog itong location? May guide po kita. No, guide. Okay, thank you so much sir. Si Attorney Jimenez kan NBI tabi pare. Okay. So yan, ipaprocess pa ini, although may assumption base naman sa BADO pero NBI magbabase sa resulta na DNA. Ipoproseso pa ini tabi pare. Okay, so yan sa tuyang informasyon, halidigdi sa Libon Albay with Boy sa mobile, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much Chief Jimmy. O yan po ang laduman kang National Bureau of Investigation. Ngunyan sa detalye sa ibang nasyon, sobrang 20 katao ang kaibanan ang mga journalist. Kaya sobrang 20 katao, kaibanan na ang mga journalist ang ikinulong sa Moscow matapos ang nangyaring hero protesta sa election headquarters ni Russian President Vladimir Putin. Nagkondukta ng protestaan na mga agumkan soldados kan Russia na ipinagpadara para makipaglaban duman sa Ukraine. Nangapudan ang mga ini na dapat ng paulion sinda sa saindang nasyon. Dahil kaini dinakop sinda kan kapulisan, kaibanan ang nagkaperang media asin mga aktivistas. Dinara sinda sa Kitay Gurod Station kung saan daiman sinda tinugutan na makahuron ang saindang mga abogado. Maray nga ito day pinakitay-kitay. Sa lado kan Karawat, ikinaugma kan samahang basketball ng Pilipinas ang pagtugot kan FIBA na makakawat sa primerong window kan FIBA Asia Cup si Justin Brownlee.
Sigun kay SBP President Al Panlilio na natawan sana si Brownlee ning notice of charge o kaya charge dahil sa pagbaylar kaini sa doping rule violations kan Asian Games. Piglalauman na ako ni Brownlee ang notice of charge sa 3-month ineligibility. Dai na nagkawat alagad enot nang dai nagkawat si Brownlee sa 19th Asian Games sa Guangzhou, China, maging sa PBA kaya magkakawat na ini sa first window kan FIBA Asia Cup. Dagdag pa ni Panlilio na dakulang tabang sa gilas Pilipinas si Brownlee kaibanan ang mga lokal na basketballistas. Sa pangarang kambilog na fuwersa, ang news team nakasabay man niya to sa newscast si Attorney Jimenez, ang hepekan NBI digdi po sa Bicol. Tatanems Flora sa Control Technical, Jerome Nico Martinez sa IT. Sa pangarang ka Newsbase, ako po si Pio Fernandez. Salamat, News Marhay na hapon. Ako si TV